سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء. فاتحة. سبيل الدموع سبيل مريح. Вай цӀера арадаьхначул тӀаьхьа, 1944-чу шарахь, иштта догӀа а дина дӀадаьхна, кхузара чурташ йолу хӀума дӀа а яьхна, иштта бодисам пхиъ-ялх чурт бен доцуш, хӀокху кешнийн кертахьа дӀавоьллина, вай махкахь вовзаш вола, доьналла долуш къонах Атби Атаев ву. ХӀара лаьтташ долу чурт а цуьнан сийна доьгӀна а ду, тахана вай гулделла а, вай хӀинца болх дӀаболалуш хенахь а, вай Нохчийн Республика академин президенте Шахрудди Гапуров. Вайна, вай республикин куьйгалхочо, вай нохчийн паччахьа Рамзан-Хьаьжас вай Ӏилманчашна, вай Ӏилман академина тӀедиллина доккха декхар дара. Вай нохчийн дукха эвлияаш бу, Ӏелам нах бу, турпалхой бу. Уьш вай халкъана бовза а бовзуьйтуш, уггар коьрта дерг кегийчарна и кхетош, хиош болу болх царна дӀа а хаийтуш, хӀунда аьлча вайна кегийраш къонахий беза, гӀиллакх долуш беза, оьзда а беза, цхьа масал хила деза царна хьалха дӀагойтуш, оцу масаллина хӀара вайн нохчийн турпалхой, Ӏелам нах уьш бовзийтахьара аьлла. И декхар кхочушдеш тахана вай Суфьян ма-аллара, хьалхарчу Мартан тӀе даьхкина, хӀокху дукха хьалхарчу заманахь дуьйна шира кешнаш ду, хӀоккхехь вайна гуш дерг Атби Атаева чурт ду. КъеснолгӀа бӀешо вай Нохчийчохь, хӀокху Къилбаседа Кавказехь чӀогӀа хала зама, къиза зама хилла. Вай нохчий даима Россица машар безаш, юкъаметтиг дика езаш хилла, 16-чу бӀешарахь дуьйна Москва, вай посольстваш а хилча Ӏаш. Амма ткъеснолгӀа бӀешо долучу хенахь, 1816-чу шарахь, хӀокху наместник Кавказа ваийту генерал Ермолов. ЧӀогӀа къиза стаг хилла и. ТӀаккха массо а хӀума цунна хӀума моьттуш хилла, оцу ницкъо охьатаӀийна, шен хӀокхахь низам хӀоттор бу, цхьа стаг аьтту агӀор, аьрру агӀор ког баккхуьйтур бац аьлла. Цо май баттахь 1818-чу шарахь, тхо Чирлонехь эскар гулдеш хилла и, Нохчийчу сехьавала Соьлжехь. Нохчаша цунна тӀе нах бахийтина. ХӀунда даьхкина шу, хӀун лаьа шуна, вай машар дӀадерзор дара аьлла. Цхьа а тайпа машар хӀума хьехош дац, шу тахана дуьйна дӀа, шайга аьлларг деш Ӏийр ду, ца дой шу хӀаллакдийр ду аьлла. Сехьа а ваьлла, цо и июнь баттахь вайн Соьлжа-ГӀала и гӀап ян буьйрабелла уьш. И чӀогӀа нохчашций къизалла лелош дӀахӀоьттина, коьртадерг вайн Ӏадаташ, вайн гӀиллакхаш, вайн дин оцу тӀе гӀерта а волавелла, цо бен, цул хьалха я цул тӀаьхьа а хьаьжцӀа ца вахуьйтуш нохчий, ДегӀастанахь болу нах хилла а дац, цо сацийна хилла, цхьа стаг хьаьжцӀа а вахуьйтур вац даже аьлла. ТӀаккха дан хӀума а ца хилла. И вайн гӀиллакхаш, вайн латта, вайн Ӏадаташ, вайн дин лардеш хьалагӀоьттина нохчий ДегӀастанахь берш тӀехь. И тӀом чӀогӀа бахбелла. Оцу тӀамехь 40 шарахь сов баьлла, иза дуккха нохчийн турпалхой хилла, майра нах хилла, доьналла долуш нах хилла, Беной БойсгӀар, Шелара ТӀелхиг, тӀаккха Гендаргиной Ӏийса, дуккха-дуккха 101 наиб хилла нохчийн. Оцу царна юккъехь цхьаъ доьналла долуш, майралла йолуш, и коьрта дерг чӀогӀа хьекъал долуш Ӏелам стаг хӀара Атби Атаев хилла. ХӀара 1800-чу шарахь вина Чунгар-юьрта, хӀинца тхоьгахь долчу кехаташ тӀехь, хӀокху ГӀойтӀа йистехь отар хилла боху и. И жима волуш оцу хьуьжаре ша деша вахийтичхьана дуьйна, массерал дика доьшуш, тоьруш, хьекъал гойтуш схьавогӀуш хилла и. ТӀаккха и Кавказский тӀом болабелча, нохчий къонах мел верг оцу тӀаме хьалахӀоьттина хилла. ХӀара а хьалахӀоьттина, сразу хӀокхунна хьекъал, хӀо куьйгалла дан хаьара, и доьналла а, майралла а гучуяьллачул тӀаьхьа хӀара шен мел наиб хӀоттийна. Дукха тӀом бина хӀокхо. ХӀинца тахана, ас боху шуьга, 100 сов нохчий наиб хилла, цхьа иттех верг документаш тӀехь вуьйцуш ву, дукха архивный кехаташ тӀехь даим цӀе йоккхуш вуьйцуш, оцу паччахьан генералаша, полковникаша дӀаваьхьийтуш йолу донесенеш тӀехь хӀоккхахь тӀом хилла, ма меттехь церан коьртехь верг Атаби Атаев хилла бохуш, дукха ю архивехь хӀокхунна цӀераш, цӀе йохуш. И тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа, чекхбалале соцуш, берашна хьуьжарехь хьехам беш, кечбеш, дукха Ӏелам нах кечбина хӀокхо. Юха и тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа, юха шен болх и бераш кхиош оцу хьуьжарехь хьехархо хиллара Ӏаш волуш, амма и 1859-чу шарахь Кавказский тӀом Нохчийчохь чекхбаьлла белахь, Ӏедало Нохчийчохь хьийзош хилла. И 1860-чу шарахь цкъа хьалха Бенахь Бойсхар, Беной Бойсхар коьртехь волуш, нохчий хьалагӀовтта, и шайн, ас ма баххара, дин, гӀиллакх, Ӏадат лардеш. ХӀо Орган чу хӀула хьала, хӀара Атаби, тӀаккха Умадуев, хӀара шиъ коьртехь волуш, цигахь оцу паччахьан эскарна дуьхьал тӀом бан болало хӀорш. Юха 1868-чу шарахь каравоьде, хӀара ссылке вахуьйту Псковской области Порхов бохучу городе. 20 шарахь цигахь ссылкехь лаьттара. Юха цига цӀа веанчул тӀаьхьа юха и шен бераш Ӏамор хьуьжарехь болх бар. И гӀазкхаша просветитель олу цунах, вайн нохчашна юккъехь и Ӏаьрбийн мотт, тӀаккха бусалба дин даржош чӀогӀа болх бина ву хӀара, иштта чӀогӀа доьналла долуш, хьекъал долуш стаг хилла хӀара Атаби. Тхо хӀокху Супьяна хӀокху кешнашка дӀавоьллина хилла, чурт дуй, Супьян, дац аьлча, делахь иштта оцу цуьнан тӀаьхьене, чунгурошка алахьара, Ӏедале алахьара, иштта волчу стагана чурт мукъа хила дезара аьлла, иштта аьллера оха хӀо районный Ӏедал тӀе а кхаьчча, хӀо Атабин тӀаьхьарчу наха хӀо Денис къамел дина, тахана хӀо меттехь чурт ду дехьа волчун, сехьа волчун Дала гечдойла ала. Вай дохийначул тӀаьхьа дӀадаьхна хилла хӀокху чурташ, вайн ма а дукха чурташ, дукха кешнаш дӀадаьхна, дохийна, и чурташ дӀа а хьуш, фундамент кӀел дуьллуш, некъа йисте дуьллуш лелийна ду. Тахана хӀара доккха хӀума ду, хӀара чурт хӀокхе хӀоттор. Дела реза хилла хӀо районный Ӏедална а, хӀокхе хӀара тӀулг дуьллуш, хӀо метте некъ тобеш, болх дакъа лаьцна болуш Дела реза хилла оцу чунгурошна а, хӀокхе куьг мел тахна болчарна баркалла шуна, Дела реза хилла. ХӀинца суна дош далур дара, вайн махкахь вевзаш ву, вайн Ахьмад-Хьаьжица и дӀаволуш хенахь болх бина а волуш волу Ӏабдуллига дош далур ду суна, Ӏабдул, хьо вистхила. Баркалла, Дела реза хила, Суфьян, Шарудис дерриге ала аьлла, суна цхьа хӀума ала лаьара. ХӀара болх шуна гуш бу, массанхьа оха беш болу болх. ХӀара бийр болуш бу. ТӀаккха цхьацца ма телефон тухуш, тхо долчу дахахьара, хӀара дахьара а вале олу. Тхо балха тӀехь ду, тӀаккха кхиа ма кхоьу, хӀара болх беш бу, хӀара болх дӀагӀур болуш бу. ТӀаккха массанхьа кхача гӀерташ ду, кхочур ду аьлла хеташ ду тхо. Иштта дегат ду тхо. ТӀаккха хӀокху Атабиса, Дала декъал войла, Дала къинхетам бойла, кхарех, кхарна тӀе гӀур долу вайх, цхьа мур дойкур ойлахь баьккхина хӀокхула. Иза цхьа маьӀна долуш хӀума ду, и дойкур ойлар вара, вайн массарна хууш ду дойкур ойлахь, воккха ойла а хилла доккха, Дала даржехь совваккхийла, Дала къайле цӀена йойла. ТӀаккха иза билгалдаьккхича, хӀокхунна доккха хьекъал хилий хаа ду, билгало ю иза. ТӀаккха кегийрхой хӀинца оха университеташкахь болх беш ду тхо. Хаьттича и кегийрхошна, вай турпалхой кӀезиг бойзу, ца бойзуш а бу. Цундела вай республикан куьйгалхочо хӀокхахь тидам а бина, иштта хӀара боккха чулацам а болуш болх бе аьлла тӀедиллина ду, шуна массарна а Дела реза хуьлда. Шарудин Эдича аьллачунна тӀетоха хӀума а дац, чӀогӀа дика а элира кху, ала дезаш дика а элира. Шарудин Эдича, Дела реза хуьлда. Вай паччахь Рамзан Ахматовича дона тӀедиллина долу декхар, ахь дона, кхоччуш дона, и декхар дона, оцу тӀехь болх бар вай массарна гуш ду. Онда болх бу тахана беш бар. Халкъанна, махканна, эггара коьрта дона, вай кегийчу чкъор дона кхетош кхиор болу болх тӀехь дона, доккха масал долуш дона, онда болх бу-кх. ХӀара кхунна мудир аьлла дона, кхин цхьа дарж хилла оха. Вай аьлла доцу дона, цунна тхан вайна ара волчу хенахь цунна маьӀна дона, даьккхинера ас дона, Ӏарб маттахь. Иза коьрта дона куьйгалхо, деррига а дона, цхьа коьрта куьйгалхо, тӀеман дона, коьрта куьйгалхо, иштта чӀогӀа дона, деза дош ду. ТӀаккха цул совнах дона, Шалга Айдича элира дона, кхунна хилла долу Ӏилма. ХӀара дона устаз хилла дона чекхваьлла ву хӀара, хӀара дона эвлаяъ хилла чекхваьлла. ХӀинца тахана суна хьахийтарехь, кхузахь хила дезаш зерат ду аьлла хета суна. Иштта нах тӀе а лелаш, хӀара дона доӀа а деш дона, Деле а доьхуш дона. ТӀаккха оцу эвлаяийн дона могӀарехь дона ву хӀара адам. Окхунна и бохуш болу некъ дона Дала мукъ хинчул дац. Яр ер яц, я къух бен дац. Иштта дона наха пайда а буьйцуш дона, иштта еза меттиг ю кхин. Дала вай арабаьккхина болу болх Дала къобалбойла, Дала зиярат къобалдойла. Дела реза хуьлда беш болу болх, ахь беш болу хӀокхунна ду. Тхуна массарна масал ду. Дала аьтто бойла. Дела реза. ТӀаккха тӀаккха тӀехь лаьцна дийцина долу хӀума а ду, чӀогӀа маьӀне долуш, ма-дарра, бакъдерг хьадийцина, Дела реза хуьлда. ТӀетоха сан хӀун дара аьлча, хӀокху АтагӀа лаьцна нахана юкъахь кхоьттуш лелаш ву аса, 53 шо. И догӀу чурт Исмаил ду дийна. Да. ТӀаккха нийсса деша а деш, цӀа веача, цӀе йоккхуш, хӀара кӀорггера Ӏилманча ву хиъна, Шемал тӀевехна. Йо, иза цо тӀевехар муха ду ца хууш, ваьллачара массара сагатдина хилла. И неноша хилла, Исмаил ду хӀуман. И тӀевахана Шемал. Шемал цуьнгара гӀалат беллехь, цуьнгара сингаттам баьлла хӀума делахь. И ша токхар дара, и жима вара. Цунна бехк белахьара, ша и дойна кхайкхийна вац. Иштта дешна ву аьлла, вовза кхайкхийна ву ша. Сингаттаме хӀума дац тӀеваьлча, тӀекхуьнан. Шемал цуьнга уггар хьалха дан дезаш долу кхо хӀума билгалдаккха аьлла. ТӀаккха кхин ойла а ца еш, АтагӀис жоп делла. Веллиг дӀаволлар, кхиъниг дӀаелар, кхиъчунна ялаяр. ТӀаккха наха ма виццара вохьа, Ӏелам стаг вохьа аьлла, цо шена тӀе а озийна. ТӀаккха оха Шалгис ма дийцара. Цунах хьалха йолуш, дуьйна долуш стаг хилла, цунах наиб вина, мудир вина. Иштта чекхдала, Дала цуьнан гӀазот къобалдойла. Амин. Амин. Еш вай. Уггар дика хӀун ду аьлча, иза вай хилла бу, турпалхой буй, церан вайн цӀераш йовзар. ЧӀогӀа дика нийса яра. Уьш йовзачу нахана тӀе кегийчарна дӀакхачийра. Вай уьш Ӏилманца хилий, Делан цӀе йоккхуш хилий, бусалба динца уьш цхьаъ хилар, царна масал ду, иштта уьш хьалакхуьуш дуй, царна и дӀакхачийта аьтту баьккхина тахана вай пачхьалкхан академи гӀо а баьккхина. Дала мукъалахь, и болх дӀабийр бу вай, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Исмаил, Дела реза хуьйла, вайна ма-хаъара, хӀокху гӀуллакхана сагатдеш, хӀокху гӀуллакхана арабевлла, хӀара Чунгура хьалхабевлла нах бу, цкъа делахь, шолгӀа делахь а, хӀокху АтагӀий тӀаьхьенах болу нах бу, и хӀокхуьнан уггар гергара волу и кӀант а цӀахь ца нисвелла тхуна, иза цӀера ваьлла, Москва вахана хилла хӀокхуьнан тӀаьхьенах болу нах, цхьаццаберш кхузахь бу, тӀаккха суна тахана кхидӀа вайн къамелехь Ӏийса-Хьаьжа, хьо вистхилийта луур дара-кх вай. Со Сирехь институт, университет яьккхина ву со. Со Чунгура ву со. ХӀинца оцу кепара, хӀинца оцу историн генара тхайх стаг велла аьлча, боккха а бу иза. Цу заманца Ӏилма а долуш, кхетам а болуш, оцу кепара тӀеман хьалхавала а доьна а долуш, тхайх стаг хьавелла аьлча, гӀеяхь дог тохха долуш, тхаьш дӀахьоьжучу некъа кхин а тхайн са баккха а, Дела реза хуьлда шуна, бух тхуна бийцарна а, хаийтарна, гучубаккхарна а, Дела реза вай паччахьна хуьйла. Таханлерчу дийнахь йолуш йолу доьналла кхидерг кхин а са даккха юккъехь бух болуш хилар иза, доккха доьналла ду хӀара, цара дӀакхахьарга а, Везан Дала хӀорш декъа бойла шуна, массарна Дела реза хуьйла, аша тхуна динарг доккха совгӀат ду шуна. Тхуна оцу мах хаа а хаьа, оха цунна чӀогӀа а лакхара мах хотта а бо, хьалха вай паччахьна а, шуна массарна а хӀара тхуна къагина билгалдаккхарна. Аса ца дехна, тхуна хуур дацара, амма хӀинца тхуна а, гӀера тхайн дегӀана, тхаьш арабаьккхина дӀакхоьхьуш тхайн дахар некъана тӀаьхьа тӀебогӀучарна дӀадала а, тхайх стаг ваьлла, тхуна чӀогӀа дага хазам хета иза. Дела реза хуьлда шу массарна. Дела реза хуьлда. Кхуьра аьтта вийца ваьккхича, кхуьнан тӀаьхье хьагӀ луур ду суна, хӀунда аьлча кхуьнан ши кӀант хилла, Ахьми, Яхьъя бохуш. Уьш хьафизаш болуш, кӀоргера деш Ӏеламнах хилла уьш. ТӀаккха церан кӀентан бераш а хилла цунна Ӏилма долуш, Ӏабди бохуш, Хьасан, Хьусайн бохуш хилла уьш. Уьш а деш нах хилла. ТӀаккха хӀокху Нохчийчу дуьххьара веана волу Къурайши цӀийнах Маккара Джамалайлин кӀант Сайд-Ӏали кху махка веача, оцу Аьтбин кӀентан йоӀ яхийтина, Яхьъяс шен йоӀ яхийтина цуьнга. Иштта и беркат а ду кхунах хьадаьлла. Кхунна хьалха йолуш орденаш хилла, треугольный форме йолуш, серебряной оправе орденаш хилла, в то время хӀетахь иштта луш. Оцу тӀехь яздина царна тӀехь: «Герой, опытный в боях и как лев, бросающийся на неприятеля», аьлла яздина хилла. Вукхунна тӀехь хилла: «Только тот может называться храбрым, кто не думает о последствиях», аьлла. И шиъ орден хилла кхунна хьалха кхуш. ТӀаккха цхьа компас хилла кхунна, шен тӀемало хилла, тӀе хьалха, вайна ма хаьара, оьшуш йолу кхин тӀамехь. ТӀаккха иштта хӀара Аьтби, вайна ма хаьара, бала хьегна ву, цӀера ваьккхина, цӀа ван йиш йоцуш дукха лелла ву, цунах а еша а еъсна, цхьацца хӀумаш, дипломный работа ю цунах лаьцна язйина, хьаяийтина цигара, Новгородехь. Студентка ю, оцо язйина, цхьана архив чуьра лаха а лехна, кара а бина, кхуьнан цигахь Ӏар-дахар дуй, цунах лаьцна ду цигахь дерг. Вайна ма хаьара, тӀе цигара дӀавигча, Касимовехь, Рязанский областехь, цигахь а веанара. Иштта, вайна ма хаьара, хӀара тайпана юха эр дара аса, цхьаболчара суьйлийн ум моьттар олуш болу нах бу цхьаберш, иштта дагестанец велахь, кхечанхьара велахь аьлла. Делахь хӀара цӀена чунгуро а ву, цӀена нохчи а ву, дӀахаийта боху аса ца хаьачарна, ца хуучарна. ТӀаккха чунгурой юьртахь вина а ву. Иштта хӀума ду-кх. Баркалла, Дела реза хуьлда. Бакъдерг дийцича, хӀара аьллачунна тӀетоха кхин хӀара дуьхьал хӀума дац сан, кхуьнан бух, кхуьнан истори шайги суна тӀехь цхьа и информаци гулйина, цхьа кинчик язйина, цунах лаьцна иштта цхьа хууш болчаьрца вистхилла цхьа нахана бовзийта а дуй, вай дӀадевллачул тӀаьхьа иштта дийцарш доцуш цхьа исторический цхьа кинчик язйина, иза истори юкъа вай летопись юкъа вайча дика хир дара. ХӀинца Увайсо ма-аллара, цхьацца болчара шайна вай геройш лулара къаьмнаш цара хӀара вай бу олий, ала ма олий. Цундела иштта, и Дала мукъалахь иштта, и яздархо хууш верг, иштта цхьа накъостий бу вай цаьрга иштта ала аьлла. Лахара лехна цаьрга иштта цхьа и цунах лаьцна яздича, иза дика хир дара. ТӀаккха иза кхуза мел даьхкинчарна, шуна массарна, мел лаьцначарна, Дела реза хуьлда шуна массарна, везан Дела, воккхун Дела. Дала шен дуьхьа дойла Шахьруди хьуна, Бенина массарна, доккха хӀума ду хӀара, доккха хӀума ду хӀара. И заман йохалла вай хилла болу и къонахий, уьш биц ца беш, церан истори хаа хууш, и вайн тӀекхуьуш болу тӀаьхье юй царна и хаар доккха хӀума ду-кх иза. Дала шен дуьхьа дойла. Дала йолан дилла. Сайд-Махьмад, хьо вистхила лууш вац? Вистхила. Вистхила, Сайд-Махьмад а кхера гергарло долуш бу. Вайна ма хаьара, оцу Сибирехь цигахь, цига ссылкехь ма хиллий иза. ТӀаккха 22 шарахь ши даьккхина цо цига. Уже бӀаьрса а дӀадолуш хилла, воккха хилла. ТӀаккха дагадеана цунна, делахь, прошени яздийр яра со аьлла. Прошени яздина цо наместнику Кавказа. Иза мила хилла суна хӀинца дага ца догӀу. И кехат хьадаийтина шен зудчуьнга. Ма хуьллу а цига тӀекхачалур дарий те шу аьлла, Владикавказе. ХӀа, и кехат эцна, цуьнан зудий, тхан лулара Аюл бохуш цхьа стаг хилла. И шиъ дахана Владикавказе, Терчан вордан тӀехь. ДӀа а кхаьчна, цигахь Зуда цӀахь хилла, ша цӀахь ца хилла. Иштта оцу гӀуллакхана даьхка дела шаьш, аьлла, иштта шайн ма-хуьллу объяснить дина. Терший дӀа а хецна, царна яа хӀума а елла, дика цӀе лаьцна оцу зудчо. Иза цӀа вогӀур волуш ву шуна. Хьовсур ду вай. Яздина чӀогӀа жалобно, грамотно яздина чӀогӀа хилла и кехат. ТӀаккха цӀа веана, наместник цӀа веана, иштта оцунна даьхкина. Дика ду, дика яздина а ду. Ша воккха а хилла, я никому не угрожаю теперь, слепнуть деш ву ша. ЦӀахь вала лаьа шена. Даю слово, цӀа ваийтур ву ша, цӀа ваийтур ву. Вот такое-то время он будет в Урус-Мартане. Встречайте. Цо ма-баххара, оцу метте вай площади хьа а валийна, салташ хьа а валийна, дӀавелла. Цига яздина дуккха а тайпана хьалхара нах буй, дукха уьш бу, куьг яздина, ручательство за него. Цу юккъехь тхан воьалгӀа да мурдал хилла. Иштта и кехат дара. Нажмуддигахь дара и кехат. Нажмуддигахь. ТӀаьххьара заманахь цхьана ца каруш дӀа, да. Иштта, йо, цӀа веана, дукха ца ваьхна, шина шарахь ваьхна боху. Иштта сайна хууш дерг. Баркалла, иза дӀаэлира. Ӏелам нахах а, вайн юьртара болчу дика нахах сагатдеш а, цу тӀехь таллам беш а, лелаш а Юсуп ву, вайна вовзаш ву, вайн юьртахо а ву, Юсуп вистхуьлуьйтур ву, Юсуп. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀокху Мартан тӀера хӀинца вай хьакхара хӀума диццара кегийчу нахана, вай дӀабахана болуш болу хьалхале Ӏелам нах бовзийтархьама а, цхьана заман чохь 2006-чу шарахь тхуна цхьацца цара хӀума вовшахтоха, и нах бовзийта, цара лаьцна хӀума язда а вовшахтоха араваьлча, иштта хӀара Жамбулат вевзара суна. ТӀаккха дуьйцуш дона, хӀинца Нажмуддехьара дийцича, тӀаккха Нажмуддехьара лаьцна долуш йолу хӀума дийцича дона, цара дона шайн тайпана волуш волу коьртара кӀоргера Ӏелам стаг хилла аьлла, мила ву аьлча, Атби ву аьлла. Юха хӀун цунах лаьцна дийца мила хир вара те аьлча, хӀара Жамбулатца дона, иштта хӀетахь дуьйна а, кхара вийцина а, цунах лаьцна цхьацца хӀума газета елахь дона, статья елахь дона, догий архивехь долу кехаташ, иштта цара хьакхавелла ву со. ХӀара Атби цхьана заман чохь хӀинца цара архивехь, хӀокхо дийцарехь муха хилла аьлча, Чунгрой Ӏинехь дона дуьнен чу ваьлла, Суратехьий, тӀаккха Хьорснехьий, цигахь йолуш йолчу хьуьжаршкахула чекх а ваьлла, чекхваларца ша дона, кхечарах къаьстина дона, чӀогӀа лерина а долуша, Ӏилманах кхеташ а, кхетам болуш ша кӀант хилла хӀара дона цу заман чохь. Иштта чекхваьлла кӀант хилла хӀара. ТӀаккха цундела хӀоттийна хӀокхара дона, Шамало а цундела кхайкхина хӀара тӀе, ша лелачохь дона, массара машар безаш, массаьрца а дона, гергарло безаш, иштта лелла стаг ву хӀара дона. ХӀокхуьнан яздина йоза дӀадешча, Ӏилманчаш цец а буьйлуш, цуьнан говза хиларца, йоза говза хиларца цец а буьйлуш. ЧӀогӀа говзанча хилла хӀара, маттана говза а хилла хӀара, Ӏилман кӀорга а хилла хӀара, иштта айса гулдинчарна юкъахь, Дала мукъалахь дона, иштта Жамбулатига аьллера ас дона. И хӀума вовшах а доьгӀна, иштта хир ду цу тӀаьхьара. Иза оцу хьалхаваьллачо элира, иштта цунах лаьцна язъян езара аьлла. И цхьадерш дона, вайгахь хир долуш ду. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала гечдойла. Дуьххьара вайн паччахьна Дела реза хуьлда ала луур ду суна. ХӀара вайн истори яйна йогӀуш йолу, хӀара меттахӀотто болх жигара баккхар. Вайн нохчий массо а хенахь тӀемашкахь лаьттина бу. Истори, архиваш хӀаллакьхилла вай. Барт кхолларехь, иллешкахь дисна вай цхьадерш. Но кестта дерш вай памяти ду. Хьокхуьнан биографи еш ас. ХӀара хаза нехан санна дика полководец хилла хӀара, дика Ӏеламстаг хилла хӀара. Аша цхьаммо олуш ца хезара суна, хӀара Египтехь, Каирехь, Ал-Азхар яьккхина ву. Университет яьккхина а хилла хӀара. ТӀаккха хӀокху цӀахь 30 герга молла кхиийна а хилла кхо. Дика стаг ву кхара тӀаккха. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлда хӀокхузахь, хӀокхуьнан бала а кхаьчча, хӀокху хӀуманна куьг Ӏуттуш, дашца араваьлла массарна. Ас аьнна долуш долу хӀума, Шамал Ахмедович глава ву кхуза, цуьнан цӀарах а шуьга массаьрга марша догӀийла, маршалла хатта аьлла, аьлла, руководство района цӀарах а шуьга массо а марша догӀийла. ТӀаккха вайна ала лууш дерг хӀун ду аьлча, вай хьалха нохчийн къоман хилла долуш долу хӀуманаш билгалдарна, эс тӀехь болх барна, кху тӀе къахьегаш мел болчу массарна Дела реза хийла, яр санна долу хӀуманаш хийла, хьалха дӀаяхана йолу заманаш лелла долуш долу хӀуманаш, уьш къагадар, уьш хаздар, цаьрга зазадаккха, цаьрга бохьа вай хьалха дӀаяхана истори, и чӀагӀъяр ду иза, вай хилар чӀагӀдар ду иза, и къагадар. ТӀаккха оха тӀе къамел хьегачарна Дела реза хийла шуна, вай паччахьна Рамзанна а, хӀара шу ара а даьхна, шу аьтто а беш, оха тӀехь болх бан а, къахьегатарна а, эс тӀехь само ярна, цунна Дела реза хийла, Дала Ӏалашвойла, АллахӀ Дала вай мохк а, вай пачхьалкх а, вай нохчийн къам а, вай паччахь Дала Ӏалашвойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. هدايا صاح كي تستريح وبث الدعاء.